Mba'épa ka'i Elpidio? Porã, buenas tardes. Mba'épa la fuerte amigo? Iporãiterei oho enterovea seguidores los Hijos del Sur de saludo este día Grupo Yvy piro'y porãgui ore kokue mbytetépe ore avati ra'y osẽ pokãmbáramo jepe iporã omopotĩ oho ha ohóta ore saluda saludáta che primeramente ñane amigo Villetano oĩva Alberto Benítez-pe ha nde. Villeta ahí siempre ahí amigo ñande recha Alberto Benítez digo. Martínez ha Benítez. Alberto Martínez oĩ el mismo ite oĩ la héra ha'ekuéra ahí. Oĩ amoite Washington ha amigo enteroite ñane compatriota paraguayo ñande hachaite ápe rojapóta peve humildemente la ore video ohecha hag̃ua enteroite Ciudad del Este ohecha hag̃ua Ka'aguasugua ha principalmente ñane gentekuéra ko Itapuã. Exactamente, oho ore saludo para General Artigas, San Pedro del Paraná ha Itapúa oĩháicha oho ore saludo enteroitépe. Ha ápe ohóma peve el dúo Franco y Franco kóa itriste-pe che aiko. Y ajekolocáta chupe ko. Exactamente, va. No Alberto Benítez de Villeta y eso en cualquier momento ohóta ja'u mandi'i. Itriste-pe che aiko ha'e añeponderáo El desprecio kuéicha abogante che jehe Che aimétagui añete amerece toryjárõ Ha'e añeconsolávo achejára ndaikose Ahendu ko oje'érõ che rehe mitã letrado Ha tuicha equivocado umíva oñe'ẽ Porque chéichagua oiméne ko y'ári upe inocente Oikovéva amablemente Ay, che Jára ndaikose. Ndajekejái de mi suerte y oigo a Ndajekejái de mi suerte a vivir tranquilamente Sino chéve hi'ãiténte ajuhu che rayhuha Aiko hag̃ua vy'ápe peẽ pevy'aháicha Anive aiko ko'ãicha che rekove akeranta Oimérõ pende apytépe peteĩ che rayhumíva Trigueñita rubia mía pejamína che rehe Napepenáirõ avavére piko ma'ẽanga che ha'éta Más que kóicha purahéita Ay che Jára aikose. Saludos para todos. ¡Hop! ¡Oh!